Good morning everyone. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng WordPress sa inyong computer. So, ang una natin gagawin, punta tayo sa Chrome, type Xampp Windows Installer, tapos enter lang natin. Click lang natin ang Xampp Windows 7.2.33 at sourceforge.net. Click lang natin yung download latest version ng Xampp. So your download will start shortly. So hintayin lang natin, maglo-load din yan. Open lang natin yung save file. Right click and then run as administrator. Click natin yung yes, okay, then next, so next, preparing to install. So ngayon i-download natin yung WordPress. So just type wordpress.org and then click download WordPress 5.9.2. Hintayin lang natin. Tapos open natin yung file, right click, extract natin. So extract file here. Okay, so maglo-load din yan. Hintayin lang natin. Okay, tapos na ang extraction ng file sa WordPress. Punta muna tayo sa Xampp. So, kasalukuyan pang nag-install. Hintayin na lang natin. So tapos na ang installation, click natin yung finish, open natin yung Xampp control panel, start natin yung Apache at saka MySQL. I-open natin yung file explorer, click downloads and then click WordPress. So copy the file of WordPress and then punta tayo sa Xampp. Hanapin natin yung htdocs. So paste lang natin. So click natin ulit yung Xampp control panel and then click admin para mapunta tayo sa browser. And type
localhost /WordPress. Click let's go. Open natin yung Xampp control panel ulit, then click MySQL admin, and then click new. So dito mag-create tayo ng database para makaproceed tayo sa pag-install ng WordPress. So just type WordPress /db o kahit anong pangalan ng database. Click create. So yung database name is WordPress /db. Ang username is root, then blanco lang natin yung password, and then submit. Click submit and click run the installation. So dito naman yung site title, so click na, type lang natin yung WordPress /test site, and then yung username is WordPress lang, yung password is, so gagawa tayo ng strong password o kaya medium, kahit ano, and then yung email WordPress, so ang nilagay ko WordPress wordpress.com. Just click install WordPress and then log in na natin. So same username and same password, just click remember me and then log in. So welcome to WordPress. Successful na natin na-install yung WordPress sa Xampp. That's all. Thank you.